Buenos días, aquí estamos de nuevo. Espero que hayáis tenido buen fin de semana. Eh, Os animo mucho porque esto parece que va para largo y nos quedan otros 15 días para estar en casa. Así que, bueno, vamos a seguir con el trabajo. Yo en este último vídeo voy a explicaros el último punto de la evolución en la grabación y reproducción del sonido, ¿vale? Tengo que deciros que estoy recibiendo ya trabajos vuestros. No he podido contestaros. En cuanto pueda, pues lo iré haciendo y os iré informando de la nota que habéis obtenido en cada uno de ellos. Pero bueno, los que he estado viendo están muy bien elaborados. Así que ánimo. Bueno, vamos con el último punto, que es el de la radio, la televisión y el cine. Es decir, lo que, si recordáis que hablábamos en un vídeo anterior, son los medios de comunicación social, ¿vale? Especialmente los más importantes. Habría que añadir, lo tendría que actualizar un poco, pero bueno, radio, televisión, cine e internet. Lo que pasa es que como en internet podemos encontrar eh, documentos escritos, podemos encontrar cine, podemos encontrar radio online, podemos encontrar televisión online. Básicamente Internet se ha convertido en un canal de difusión de lo que aparece en la radio, televisión y cine. Lógicamente, de difusión también de lo que antes era, bueno, y sigue siendo la industria discográfica. Pero bueno, como es una cosa que engloba mucho y que es más, por decir así, reciente, me interesa más que conozcáis pues este proceso, cómo ha sido el proceso de la reproducción del sonido a través de la radio, de la televisión y del cine, porque sigue estando plenamente vigente. Bueno, empezamos con la radio. Veis que pone que su principal función, obviamente, es la difusión del sonido. Por sonido entendemos voz hablada y música, ¿vale? Lógicamente en la radio no hay imagen, aunque habría que aclararlo también. Sabéis que hay emisoras de radio que al emitir por internet ponen una webcam y transmiten también el programa que están emitiendo en la radio, lo transmiten por internet y puedes ver a los propios locutores, a los invitados, puedes ver cómo hacen el programa, ¿vale? Pero en principio la radio está pensada para transmitir solamente sonido. ¿Cuál es el principio de funcionamiento? Pues veis ahí unas ondas electromagnéticas con diferentes frecuencias y en diferentes bandas de frecuencias. Las bandas de frecuencias básicamente son como diferentes autopistas, por decir así, ¿no? Tienes una autopista que es la frecuencia modulada, tienes otra autopista que es la frecuencia onda corta y onda larga. ¿Qué es lo que pasa? Onda media y onda corta. ¿Qué es lo que sucede? Que dentro de estas autopistas hay diferentes carriles, ¿vale? Cada carril correspondería a las bandas de frecuencia. Es cuando nos dicen 97.8 de frecuencia modulada. Pues frecuencia modulada es la autopista y 97.8 es el carril por donde van las ondas de 97.8 normalmente kilohercios, ¿vale? Son ondas hercianas. Entonces, para poder recibir ese sonido, tienes que sintonizar, es decir, tienes que colocarte en esa frecuencia, en ese carril, digamos, de la autopista, ¿vale? Seguimos. Hertz fue el que estudió las propiedades de estas ondas y por eso se llaman ondas hercianas, ¿vale? Si recordáis, hablábamos de los hercios como el número de vibraciones de un sonido en un segundo. Son este tipo de ondas, las ondas del sonido, ¿vale? Vamos con la radio, continuamos. Marconi fue el que, usando todos estos conocimientos sobre las ondas, pues patentó la radio, finales del siglo XIX, 1886, como podéis ver ahí. No voy a profundizar más, simplemente que conozcáis pues, cómo funciona esto. La televisión también está basada en un principio técnico, pero en este caso son ondas electromagnéticas, ¿vale? El principio de la televisión por cable, pues básicamente es lo mismo, pero claro, estas ondas se transmiten por medio de un cable. No existe, bueno, hoy en día tenemos la posibilidad de cable
y la posibilidad de antenas. Por eso siguen, de hecho, como anécdota os cuento, esta semana he tenido que resintonizar el televisor porque en mi comunidad donde yo vivo, pues resulta que con la modificación de lo que se llama el canon digital, están haciendo una serie de modificaciones en los canales de difusión de las ondas y ha habido que resintonizarlo, ¿vale? Entonces, bueno, pues por una parte tienes lo que es la televisión por cable, cuando tú tienes pues Movistar o cualquier plataforma de estas que te conectas con fibra óptica, y luego tienes la televisión con ondas electromagnéticas, ¿vale? ¿Quién inventó la televisión? Pues John Logie Baird, 1888-1946. Fijaos que la primera retransmisión fue en 1924, o sea que entre la radio y la televisión pasan prácticamente 40 años, ¿vale? Y retransmitió una imagen parpadeante de una cruz de Malta, como curiosidad. Si ponéis en YouTube primera retransmisión de la televisión, os sale sin problema. Fijaos, 3 años más tarde, la BBC fue la que toma la cabeza en la reproducción de las imágenes, de la utilización de la televisión, y empiezan las primeras emisiones ya en 1927. Hoy en día tenemos que hablar de televisión digital, ¿vale? Y esto ya fue a partir de los años 80. ¿Esto qué permitía? Pues una cierta personalización. ¿Recordáis los medios de comunicación que llamábamos interactivos? En donde tú puedes interactuar, hoy en día se hace de una forma evidentísima, puedes seleccionar el programa, puedes grabar un programa, puedes conectarte online, puedes adelantar, puedes retrasar, rebobinar, etcétera, mil cosas, ¿vale? Pero eso ya es a partir de la digitalización que fue a partir de los años 80 y por lo tanto la televisión ya personalizada. En España esto tardó mucho tiempo. Sabéis que la televisión por cable, por ejemplo, en Estados Unidos, pues lleva funcionando mucho más tiempo que en España, por ejemplo, ¿vale? Vamos con la música en el cine. Atención. Eh, no voy a hablar tanto del origen del cine como tal, porque lo que nos interesa, bueno, luego os cuento alguna cosilla, pero vamos, lo que nos interesa sobre todo es qué papel cumplía la música en el cine. Entonces, fijaos, cumplía varias funciones. Primero, ambientar la imagen. Todo el mundo sabe que cuando tú estás viendo una película de miedo y le quitas el sonido, te puede dar el susto, pero no tanto como si de repente suena un sonido súper fuerte, un acorde de piano, un golpe de percusión, lo que sea, ¿vale? Entonces, ¿qué hace el sonido? Potenciar el efecto de la imagen. Esto es lo primero. Segundo, sonorizar lo que sucedía en la imagen. Claro, la banda sonora, si recordáis, está constituida por lo que es la voz, efectos sonoros y la música. Entonces, claro, ¿para qué meto yo el sonido en el cine? Pues para sonorizar lo que pasa, esos sonidos de los pasos, explosiones, una puerta, una llamada, lo que sea, ¿vale? Pero es curioso que al principio una de las funciones más importantes que tenía la música era que el sonido de las máquinas reproductoras de cine, que sonaban una barbaridad, pues se amortiguase. Entonces la gente oía la música y la música lo que estaba haciendo, aparte de potenciar este efecto de la imagen, de las películas mudas y demás, era pues amortiguar el sonido de esas máquinas que sonaban muchísimo, ¿vale? Y era súper molesto ese clac, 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 ese claqueteo, ¿no? de las máquinas mientras iban reproduciendo las películas, ¿vale? Continuamos. ¿Cuál era el mayor problema que existía? Bueno, pues al principio, cuando tienes un pianista o un pequeño grupo de músicos, pues claro, él tenía que estar pendiente de lo que estaba pasando en la imagen para tocar. ¿Qué es lo que tocaban? Pues a veces tocaban fragmentos de obras clásicas que ya tenían, digamos, preparadas, sabían de qué iba la película, la habían visto antes y se hacían pequeñas selecciones de música que pudiera estar acorde con lo que fueran a ver. Posteriormente empieza, bueno, luego os lo comento, hay un compositor francés que hace expresamente una composición para que sea tocada en directo por el pianista o por los músicos que estuvieran allí, pensando en una película, ¿vale? En una película concreta. Pero ¿cuál ha sido el mayor problema? Pues sincronizar, ¿vale? El sonido con la imagen. Claro, imaginaos que en una película de cine mudo sucede una explosión
y el pianista pues no hace el sonido fuerte, no hace un acorde muy fuerte o lo que sea, pues el efecto pues queda raro, ¿no? Porque ves por una parte la imagen y el sonido como que no encaja. Entonces la primera cuestión que tiene que buscar es la sincronización entre sonido e imagen. La música en el cine, el desarrollo, ¿veis? Eugene Lost graba los primeros sonidos sobre el celuloide de una película. Recordáis que cuando hablábamos de por qué se llamaba banda sonora, es porque en el mismo celuloide aparece una grabación magnética en el margen derecho, ¿vale? Y entonces esto lo hace este Lost en el celuloide. Veis ahí la imagen de este señor y a la derecha un proyector, ¿vale? En ese proyector ya ha conseguido que en el celuloide donde está la película, la imagen, vaya una banda sonora magnética en donde se reproducen los sonidos, ¿vale? 1907, la primera ópera llevada íntegramente a la pantalla. ¿Qué es lo primero que se les ocurre? Pues una ópera, llevarla a la pantalla. Es curioso, ¿no? Porque antes que crear una obra cinematográfica en el sentido actual nuestro, de decir, voy a hacer una película, un largometraje, pues dicen, pues, ¿qué puede tener sonido, qué puede tener música? Pues una ópera. Entonces cogen la ópera de Gounod, Fausto, y la llevan íntegramente a la pantalla. Después veis en 1908, Camille Saint-Saëns, otro compositor francés, curiosamente los dos son franceses, compone la banda sonora original para una película, que esto ya sí que es una película de cine mudo, pero es una película, que se llama Asesinato del Duque de Guisa. La podéis encontrar en YouTube. Es súper curioso, ¿vale? El desarrollo, la puesta en escena. Es muy divertido verlo si tenéis ahí posibilidad. En la siguiente diapositiva he puesto una ficha. No sé si la ficha, si pulsáis ahí, si os redirige a una página, sí, una página en donde os habla un poco de todo esto, de esta película, ¿vale? De los artistas, de la música, quién la hace, etcétera. Pero tenéis la posibilidad también de entrar en YouTube. Si ponéis Asesinato del Duque de Guisa, os va a aparecer incluso la película completa. No sé cuánto dura, me parece que en menos de media hora o bastante menos, no recuerdo ahora mismo. Vale, en 1913, ¿qué pasa? Edison, de nuevo, ¿vale? El que había inventado el fonógrafo. ¿Qué es lo que hace? Pues intenta sonorizar películas sincronizando un tocadiscos con el proyector de cine. Pero claro, es súper complicado. Tienes que estar atento a la aguja, a la imagen, no sé qué. No prospera. Y seguimos. En 1913 también surge, atención, la primera película de cine sonoro. La película se llamaba El cantor de jazz. También la tenéis en YouTube. Ahí hay un par de vídeos. Se utilizó un aparato llamado Vitaphone. Son todo aparatos que lo que hacen es sincronizar lo que es la grabación de la reproducción de la imagen con la reproducción del sonido, ¿vale? Dice, es un disco sincronizado con el proyector, sincroniza el movimiento de la imagen, de la cinta del celuloide, con el movimiento del disco y está todo perfectamente sincronizado. Entonces ya por fin puedes conseguir que esté sincronizada la imagen con el sonido. Veis ahí después en la diapositiva número 56, pues una imagen del Vitaphone, un aparato ahí súper complicado y demás. Seguimos con la música en el cine. En 1927, ¿qué pasa? Una compañía Fox adquiere los derechos para proyectar películas sonoras con un aparato nuevo llamado Moviton, ¿vale? Que es el que imprime directamente en el celuloide la banda sonora de una forma totalmente sincronizada, ¿vale? Ya tenemos el celuloide y la banda sonora en donde todo está perfectamente sincronizado, ¿vale? Ahí han hecho un trabajo de edición importante, porque claro, la banda sonora, para que esté perfectamente sincronizada, pues tienen que buscar el lugar concreto en donde suceden las cosas, en la imagen, y el sonido que esté perfectamente unido, sincronizado a esa imagen, ¿vale? Ahí tenéis una imagen de un Moviton, que ya eso ya sí que recuerda a una cámara de cine, ¿veis? Que es mucho más parecido. Y luego ya los avances posteriores, que pongo ahí, pues innumerables
el sistema Dolby, THX, en fin, un montón de sistemas y de los que tenemos ahora, bueno, de sonido envolvente, sabéis que hay salas de cine en donde el sonido, los altavoces están distribuidos por toda la sala y entonces, por ejemplo, si hay en la imagen algo que se mueve de derecha a izquierda, pues tú vas oyendo por los altavoces de la derecha lo que pasa, luego por el frente y luego por la izquierda, es decir, el sonido envolvente, ¿vale? Que hay un montón de cuestiones. Como esto ya es más actual, no voy a entrar tanto en ello, simplemente quería que conocierais cómo hemos llegado a este punto, ¿vale? Y donde pone pulsa aquí, abre un vídeo que se llama Historia del cine. Entonces, bueno, son casi 10 minutos. Creo que es una cosa interesante. No sé si estáis oyendo por ahí, lo acabo de abrir. Historia del cine. Y entonces viene muy bien explicado, pues, todas estas cosas que os he contado con respecto al cine. ¿Vale? Bueno, con esto terminamos el tema de la grabación, reproducción del sonido, ¿vale? Me falta únicamente que vayáis haciendo los trabajos, como os he dicho, algunos ya los habéis hecho y están muy bien, os iré diciendo las notas y demás. Y como esto parece que se va a prolongar hasta después de Semana Santa, pues en breve empezaré a subir vídeos sobre el siguiente tema, que ya os avisaré cuál es. Os ruego, por favor, que seáis puntuales con la entrega de la presentación de PowerPoint que os he solicitado y os pido que sea como tope este viernes, ¿vale? Viernes 27 de marzo. Me lo podéis mandar por correo electrónico. Si ocupa mucho, recordad que podéis subirlo a vuestro espacio en la nube, si tenéis Drive, si tenéis Google Drive, OneDrive, en fin, la nube de la que dispongáis, copiáis el enlace y lo insertáis en el correo electrónico, en el cuerpo del correo electrónico, es decir, ponéis ahí el enlace y yo podré acceder para verlo. ¿Vale? Cualquier duda, estad atentos al blog, podéis suscribiros de manera que cada vez que suba cualquier cosa os salte en vuestro correo electrónico que hay una entrada nueva. ¿De acuerdo? Pues nada, mucho ánimo y un saludo para todos. Adiós.